Kia ora koutou katoa, na mihi nui ki a koutou. Kia tīmata au me aku mihi ki a Doctor Juliet Gerrard. Nāna te āwhina nui i roto i ngā uauatanga o te mate kōwhiori 19 i tino whai hua ai ki a mātou. Me mihi hoki au ki a Doctor Verrill. Me uaua ka mōhio ki te hua nui o te noho mai a tētahi mātanga ki te huringa o te whakamate i te tēpu o te Rūnanga Minita. He tāpiritanga nui ki tō mātou tīma. Me mihi hoki au ki te pai. Kāore e whakaae mai te katoa i tuku kupu āwhina mai ki a mātou ki ā mātou whakatau. Engari ka kite koe i te āhua o ngā pūkenga i mua i a koutou i tēnei rā, i te hirahira o ngā kupu āwhina ka wero mai i a mātou, ā, mā mātou hoki e wero atu. I tae atu ai mātou ki ngā whakatau ka whakaatungia ki a koutou i tēnei rā, me ērā kua kitea i te wā o tēnei mate urutā. Kia tīmata kē au me te mihi nui ki a Ahorangi Skegg, koutou ko tō rōpū mātanga, ā, Nikki, e kite ana au i a koe i te rūma i tēnei rā. I te takohatanga pūtaiao nui ki tēnei wānanga me ngā whakatau kua whāia e mātou mō te ara ā haere ake nei. Nō te tīmatanga o te urutā kōwhiori, kua noho mai ko ngā tino mātauranga pūtaiao, rangahau anō hoki hei tuapapa mō ngā whakatau a te kāwanatanga. I a tātou ngā pāpātanga iti katoa o te whakamate me te mate huri noa i te ao. Nō te tīmatanga o te urutā, kotahi te tangata i ia 1675 kua pāngia e te kōwhiori. Tēnā i te kotahi tangata i ia tokoiwa, pēnei i Amerika, i Wītana rānei. Ā, e ai ki te tatauranga, 2/3 te itinga ake o ngā kēhi i Aotearoa tēnā i Ahitereiria. Ko te matapae kua mate te 10,000 o Aotearoa nei, ko te taupori tērā o te puke. Ā, i tutuki tēnei i a mātou me ngā pēhitanga ngāwari katoa i te OECD, ā, kua hoki te nui o te hunga kāore he mahi ki ērā i mua i te mate urutā, engari ka hē mātou mēnā ka pēnei he mārō te āhua o te pūtaiao i roto i te whakahaere mate urutā. I te kōwhiori nei, he nui rawa te pāhekeheke. Kua mate ia whenua ki te whakatakoto i tōna anō ara. Kua tuwhera ki te tono, ki te whiwhi anō hoki i ngā kupu āwhina. Kua whakamātauria tūmatanuitia e ētahi atu mātanga o te kaupapa, ā, i te mutunga iho, kua whakatau i ngā whakataunga ki tā mātou titiro ka whai hua ki ngā tāngata o Aotearoa me te ōhanga. I tēnei rā e rua ngā whāinga. Tuatahi, kia whakatakoto i ngā taunakitanga me te titiro ki ērā atu whenua e pakanga ana ki te Delta variant me te tūāoma tuarua o te mate urutā. Ā, tuarua, ko te whakatakoto i te ara mō te ono marama e tū mai nei. Pēnei i te pūtaiao, kāore e mārō tērā ara. Ā, kua waea koutou ki te pāhekeheke o te anamata me te tūpono ka huri te mahere. engari ka whai hua tonu te whakaritenga o tētahi. I te whakaritenga o tērā mahere, kua rongo koutou i tētahi kaupapa matua i ngā taunakitanga, me te huringa i roto i ngā variant. E whakatinanatia ana tēnei e Delta. Ka kitea i te ata i mua i a koutou. I ngā whenua i te pane o ā rātou hōtaka tuku awhikiri, E mahara nei au ki ngā kōrero a Hōrangi Skegg i tētahi hui inā tata nei, mō te rerekētanga o te Delta i te āhua o te mate kōwhiori 19 i mua rā. He huringa nui te Delta i tā mātou tatau i te tūraru. Ka nui pea te karawhiunga mēnā ka pā mai ki Aotearoa i mua i te pāpātanga pai o ngā tuku awhikiri. E ai ki ngā taunakitanga i haina mō te Delta variant, he poto kē noa ake te wā o te pānga atu o te mate ki tētahi, ana ka taea ia tērā mate te tuku ki tangata kē. I ngā taunakitanga kua rangona e koutou i tēnei rā, ko Delta te variant o tēnei wā, engari ehara i te mea ko ia anake. E mahara nei tātou katoa ki te putanga mai o te variant i Piritānia, i Parīhi anō hoki. Ka kitea ētahi anō. Ā, ko te tūmanako, ka tika tā te tuku awhikiri ārai atu i ngā mate ka tau mai. Engari arā ētahi ara ka taea e tātou, ahakoa pēhea i te wā poto nei, ka puritia e tātou ngā kōwhiringa maha. i roto i te huringa tonutanga o tēnei urutā. Ā, kua tae mai au ki te āhua o tō tātou ara ā mohoa anō nei kua tino whai hua ki a tātou. Ko tā tātou whāinga nō te tīmatanga ko te ārai atu i ngā matenga, ā, i tutuki. I tutuki me te whakapono ki te whakahekea te pānga ki te oranga o te tangata, ka nui hoki te tūpono o te whakahekenga o te pānga ki te ōhanga, ā, ka kitea ngā tohu o tērā i tēnei rā, e whakaatu mai nei i te pono o tērā. Kua hoki te ōhanga ki tōna āhua i mua i te kōwhiori. He iti rawa atu nei te hunga kāore he mahi. Kua pai kē noa ake i ērā whenua ka whakatauritehia ki a tātou. Ā, ahako ngā uauatanga e haere tonu nei, kua kauparehia atu ngā rāhui roa, te hunga mahi e māuiui ana, te aukatinga rānei o ngā pakihi ā haere nei. Ā, ahako kua tino uaua, e whakahīhī ana au i te āhua o tā te kāwanatanga, o tā ngā pakihi urupare i tēnei wero kāore nei tōna rite. Ehara i te mea e kī ana kāore he utu i te urupare. Ko ngā pānga o te aukatinga o ngā rohenga kua tino uaua, kua whai pānga ki te hunga e arohaina ana, ko te wehenga o ngā whānau o ngā hoa. Ko tā ngā rāngai toro ki ngā pūkenga, ko te hunga Aotearoa rānei e mokemoke ana ki ngā hononga ā-tangata. E pīrangi nei tātou ki te mōhio ka hoki ngā āhuatanga ki te āhua o mua ā tōna wā. Me pēhea e ū tonu ai ki te āhua o te ara i tiaki nei i te ora o te tangata, i māori ai te āhua o ia rā i te nuinga o te wā, me te whakangāwari i te aukatinga o te rohenga. E tutuki ai tērā, ko te whakaaro o te Rūnanga Minita i te tūāoma e haere ake nei mō te urutā, ā, ko te ū ki te rautaki whakakore i te mate. I te wā e horapa tonu nei te mate i ngā whenua o waho, e huri tonu nei tōna āhua, ko te ara pai mō tātou e mau tonu ai ngā tutukinga kua tutuki i a tātou, me te whai kia tuwhera tonu ngā kōwhiringa ki a tātou, e whai ara anō ai tātou, me te takahi i te ara tūpato e kī ana ehara i te mea kāore e whai kēhi, engari kia puta mai tētahi i te hapori, ka turakina. Ko te ara pai e ū ai ki te āhua Māori o ia rā, i a tātou e titiro ana ki ngā huringa o Kōwhiori 19. Ko tētahi tūraru e kitea ana e tātou i tēnei wā, I tētahi wāhi kua whai tuku awhikiri ētahi o te hunga o konei, ka puta mai tētahi variant o te mate e kaha ake nei, ā, ko rongo koutou i tērā i tēnei rā. Ā, e tūmanako nei tātou katoa kāore tērā e puta mai. Engari ki te wawe rawa te huringa o te rautaki, ā, ka kitea tētahi momo kino ake o te kōwhiori ka puta mai, e kore a muri e hokia. I te mutunga iho, ko te urupare ki te kōwhio ā mohoa anō nei, e mea ana ka nui ake ngā kōwhiringa ki a tātou e tae nei ki te tūāoma e haere ake nei. Ā, me whai wāhi tērā ki roto i te mahere me te pīrangi kia kore e hoki whakamuri i tēnei wāhi. E mau ai ki ngā tutukinga nui me te tuwheratanga ki ngā kōwhiringa. Ehara i te mea e kī ana ko ngā whakaritenga o tēnei rā ka ū ā haere ake nei. Kua kī kē atu, ko te rohenga kua rite ki te ārai e tiaki nei i Aotearoa i te taenga mai o te mate, ko te whāinga o te tuku awhikiri, kia whai ārai takitahi nei tātou, e kore ai e mate ki te whakawhirinaki ki ngā whakaritenga ā-rohenga. Ko ngā tuku awhikiri te huringa nui i tēnei urutā. Engari e angitū ai ērā, e whai nei kia tokomaha rawa atu te hunga ka whai tuku awhikiri. I te wāhi ki te kawenga atu o te tuku awhikiri, e kaha haere nei mātou i runga i te āheinga ki te whakamahi i ngā awhikiri i pīrangitia ai, e taea ai tērā āhua. I ngā wiki tata nei kua tae ki ngā tūāoma nui, neke atu i te 2 miriona kua tukuna. Ā, ko ngā uiuitanga e kī ana ko te horokukūtanga o ētahi o te taupori i mua rā, i pīrangi ai ki ētahi anō pārongo e heke iho nei, ā, kua eke ki te 45,000 tuku awhikiri i ia rā. He paku iti ake i te whāinga o te 50,000 i ia rā mō te wāhanga o te Hepetema me te Oketopa, ā, ko te tapeke ko te 848, 406 tāngata kua whai tuku awhikiri, kua huri pē tērā i te haora kua taha ake nei. Ka mutu, 1,444,895 tāngata kua whai i te tuku awhikiri tuatahi. Ā, i tēnei ara, ko te hunga katoa i Aotearoa ka pīrangi ki ngā tuku awhikiri, ka whiwhi i tētahi i tēnei tau. Ā, ka mahara nei koutou i te kawenga atu o te hōtaka tuku awhikiri, i mea mai. Me whakamātāmua i te tuku awhikiri tuatahi, ka whakamātāmuri ai ko te tuku awhikiri tuarua pēnei i ētahi atu whenua. Kāore mātou i whai i tērā rautaki. I pīrangi mātou kia tere whai tuku awhikiri ngā tāngata, mō ngā take e rua. Tuatahi, ko te tūraru nui i te hunga i whakamātāmuahia tuatahitia. Te take tuarua i whakahēngia e mātou tētahi rautaki whakawhānui i ngā tukunga awhikiri, nā te mea ko ngā whakamātautanga i tērā wā i whai i te 21 rā i waenganui i ngā tukunga awhikiri. E toru ngā mea kua huri nō tērā whakataunga. Tuatahi, kua kawea te hōtaka tuku awhikiri ki ērā he nui te tūraru. Ko ētahi rangahau kua kī ka paku pai ake te pūnaha ārai mate i tēnei ara, inā paku roa ake te āputa i waenganui i ngā tukanga awhikiri. Tuatoru mai, ko Delta. Ki te horapa mai konei e kī ana ngā raraunga, e kī ana ngā rangahau, 71 paeheneti te tūpono kāore te tangata e haere ki te hohipera mēnā kotahi te tukunga kua riro i a ia. Nō reira ka haumaru ake tātou mēnā ko ētahi kua whai te tukanga tuatahitanga o te tuku awhikiri. E whakaatu mai ana te horapatanga i New South Wales i te tūraru nui o te horapatanga o te Delta, ā, mārake ana te kitea i te pūrango a Ahorangi Skegg me kaha ki te ārai atu. Nō reira ahakoa ko te tūāoma tuatahi i te whai kia whakatuwhera i ngā rohenga ko te whai kia nui ngā tuku awhikiri, e whai ana mātou kia whakatere ake i tērā. Nā konā i whakatau ai mātou ko te kāwanatanga kia whakatere ake i te toronga o te hōtaka tuku awhikiri, mā te panoni i te pūnaha rēhita kia huri ki te ono wiki āputa, tēnā i te 21 rā. Kāore hoki mātou e kī ana mēnā kua rēhita kē me panoni i te rā o te tukunga tuarua. He huringa tēnei mō te hunga kāore anō kia rēhita mō te tuku awhikiri. Kia mārama ake ai, ko ērā e pīrangi ana kia poto ake te āputa, ka taea e rātou tērā. Ā, mēnā tētahi e whakarērea ana, e kī ana mātou me wawe te whai kia whiwhi te tuku awhikiri. Koinā te take ka whai kōwhiringa kia poto ake te āputa i te pae tukutuku mēnā e rēhitatia ana. Ā, he huringa iti, engari ka nui ngā hua. Mā tēnei huringa e nui ake ai ngā wāhi kia tere ake ai tā mātou kawe atu i te tuku awhikiri, i tā mātou i tohu ai i mua rā. E mōhio nei koutou, ko ērā he pakeke ake i te 50, ka pōhiritia kia rēhita āpōpō, hei te Paraire 13 o te Ākuhata, ā, mā reira e wātea ai kia tuwhera ake ki ētahi anō he rerekē te pakeke. Ko te pōhiri i ērā pakeke ake i te 40 ki te rēhita ā tērā wiki, hei te Wenerei 18 o Ākuhata, ā, kia taka te wiki, hei te Wenerei 25 o Ākuhata, ka tuwhera ki ērā he pakeke ake i te 30. Ā, kia taka ētahi wiki, hei te 1 o Hepetema, ka tuwhera ki te katoa, ahakoa te pakeke. Ā, ki te tika te mahere, Kua tuwhera ki te katoa Aotearoa te tukunga tuatahitanga hei te Hepetema me te rēhita mō te tuarua hei te Tīhema. Ā, ko te mātāpono tuarua tērā o te rautaki. Ko te whakawātea i te tuku awhikiri ki te katoa o Aotearoa e āhei mai ana, nā te mea koirā te tino ara e ārai atu ai i ngā rāhui Delta, ā, ka whakatuwhera mai i ngā kōwhiringa maha. Ā, kitea ana e koutou, ko tā tātou mahere ka whai tērā. He nui kua kī mai me whai i tētahi nama, i tētahi paeheneti mārō rānei o te taupori, me whai tuku awhikiri i mua i te huringa o ngā tūāoma, kua whakahē ngā mātanga i tērā, ā, kua rongo koutou i tērā i a rātou i tēnei rā. E pīrangi nei kia tino tokomaha rawa atu te hunga e whai ana i te tuku awhikiri. Engari kāore hoki tētahi paeheneti kotahi e whakamōhio mai i a mātou. Engari ka tukuna e au ngā tohu pai o te horopatanga o te tuku awhikiri e tirohia ana e mātou. Tuatahi, e titiro atu ana kia kite ai mēnā ka pai te horopatanga ā-rohe o te tuku awhikiri. Kia kore ai e kitea ētahi hapori nui kāore i whai tuku awhikiri i ētahi o ngā tōpito o Aotearoa. Tuarua, kia nui ngā pāpātanga o te tuku awhikiri i ngā hapori he nui te tūraru. Ko ngā kaumātua o Aotearoa, te hunga e raru nei ngā pūnaha ārai mate, ko ērā he mate anō kei a rātou. Kia mōhio ai ko ngā mea whakaraerae o Aotearoa kua tiakina. Ā, āe, Ka āta tirohia e mātou te toronga ki ngā hapori Māori me ngā hapori o Te Moananui-a-Kiwa. Kia mōhio ai kua tika te whakawātea i te tuku awhikiri ki ērā hapori. Tuatoru, kua kitea ko ngā pakeke taiohi nei he kaha ki te kawe i te mate. Nō reira, he mea nui kia whai rātou i te tuku awhikiri, me te horopatanga puta noa i ngā reanga. E kaha nei ki te whakawhanaunga, nō reira he tūpono ka whakawhitia mēnā kāore anō kia whai tuku awhikiri. Koinei ngā tūtohu raraunga e tirohia ana e mātou. Ā, kua tae au ki te mātāpono tuatoru. Ko te whakakaha i te pūnaha hauora me te pūnaha whai tangata e kore ai e mate ki te whai i ngā rāhui. Ko te tuku awhikiri te ara pai e taea ai tērā. Engari, he mea tino nui ngā marama e ono e tū mai nei. Kaua ko te tokomaha pai anake e whai ana i te tuku awhikiri, e haukoti ai te horopatanga o te mate mēnā ka pērā, engari me mataara hoki ko koutou. Ā, ki te puta mai he kēhi i tēnei wā tata nei, ka whai i te araara kua āwhina nui i a tātou ā mohoa anō nei. Engari ka whai kē mātou i te ara kua kōrerotia i konei i tēnei rā. Ko te ara ka whāia mēnā ko te mate karawaka. Kāore anō pea te tokomaha i mōhio, ko te whakamahinga o te rāhui me te whai tangata i Aotearoa ehara i te āhuatanga hou. He nui te horopatanga o te mate karawaka, me te tūpono ka mate te tamaiti kāore anō kia whai tukuawhikiri. Ki te horapa i Aotearoa, ka whai tangata ka whakamahi i te rāhui. Koinei ngā taputapu tiaki hauora i te korenga o ngā rāhui. Ka whakamahia tonutia ai e mātou. Ko te mau ki ngā taputapu tiaki ora pai mō te taupori. Engari ki te pīrangi ki te ū ki te rautaki whakakore i te mate, me te kore i mate ki te whakamahi rāhui, me whakaheke i te nama o ngā kēhi ka mate ki te tiaki. Ā, kua tae nei au ki te wero nui o te rohenga. Kāore e taea ngā aukotinga rohenga mō ake tonu atu, ka mutu, kāore mātou i te pīrangi kia pērā, kāore hoki i te pīrangitia e ngā mātanga e āwhina nei i a mātou. He whakaritenga taupua te aukatinga o ngā rohenga i te wā i te whakaritea mai tētahi tuku awhikiri. Mēnā e kī mai ana ngā taunakitanga pūtaiao, ka taea te whakawhiti i te aukatinga o te rohenga ki te aukatinga takitahi nei, koina te ara ka takahia. Engari kia whai tuku awhikiri, me āta whai i te araara, mō ngā take e rua nei. Ahakoa e piki haere nei te tukanga o te tuku awhikiri i Aotearoa, i te ao whānui ka haere tonu hei te tau e tū mai nei, ā, ko ētahi wāhanga o te ao whānui kāore e whai tuku awhikiri mō tētahi wā roa, he iti kē noa ake te whāinga o te tuku awhikiri tēnā i ngā whenua pēnei i a tātou, ā, i te wāhi e taea ana, ka whai tonu tātou kia tautoko atu i a rātou mā te takoha atu i ngā tuku awhikiri. Ko te take tuarua e mōhio nei tātou katoa, he tūpono tonu ka pā te, te mate ki te tangata kua whai i te tuku awhikiri. I Kānata, hei tauira, kua tīmata te whakamātau i te tangata i ngā rohenga e kore e mate ki te noho mohoao. O te 17,000 tāngata nō Kānata kua tae atu, tokowaru kua pāngia e te mate kōwhiori. I kī rā a Ahorangi Skegg i mua rā, me i rite ki Britānia te āhua o te whai i te tuku awhikiri, mēnā i whai i ērā atu o ā rātou whakaritenga, he tūpono 48 ka mate i ia wiki i te kōwhiori. Ko te tārua i tērā i te mate urutā ā mohoa anō nei. Ehara i te mea e kī ana ka mau ēnei whakaritenga ā-rohenga mō te āke tonu. Engari he take nui e tūpato ai, kei wawe rawa te koke ka moumou ngā tutukinga ā mohoa anō nei. Ko te mahere kē, ko te whai i ngā kupu āwhina me te mau ki ēnei whakaritenga i te wā o te tuku i ngā tuku awhikiri. Engari kia pai te horapatanga hei te tau hou, ka āta koke anō. Ko te whakatūāoma i te whakatuwheratanga he mahi nui, kua tīmata kē tērā mahi, ki ētahi wāhanga e rua. Tuatahi, ko te āhua o te titiro ki te rohenga hei te tau hou. Ko ngā taputapu me ngā whakaritenga e pai ai tēnei ara. Hei te tau hou, kua wātea te tuku awhikiri ki te katoa, Kua pai te horapatanga i roto i ngā paearu kātahi anō ka whakamōhiotia e au. Ka whai i tētahi ara haerenga, ka titiro ki te āhua o te tūraru. Nō reira ko te āhua o tō urunga mai ki Aotearoa, ā, ko te āhua o tō whai i te tuku awhikiri, me te wāhi i noho rā koe i ngā rā 14 kua taha ake. Ka whakarōpūngia ngā whenua kei te āhua o te tūraru. Ko ngā āhuatanga ka tirohia, ko te nama o ngā kēhi, ko te kitenga o ngā variant whakamāharahara, ngā pāpātanga tuku awhikiri, me te whakapono ki ngā rautaki a te whenua. mō te urupare i ngā horapatanga. Kua tīmata kē tā mātou whakarite i te ara ki ngā whenua nui te tūraru. Kua waihangatia e mātou tētahi anga, he wāhanga nō tērā aromatawaitanga, engari ka whakawhānuihia tērā. Kua rite kē mātou ki te whakahaere i te ara tuatahi me te ara tuatoru, otirā i ērā ara ko ētahi kōwhiringa me ētahi take mātāmua. Kua whakaae te Rūnanga Minita ki te whakamātāmua i te waihangatanga o te Traveller Health Declaration System, e mōhio ai mēnā kua whiwhi i te tuku awhikiri, ā, me ngā whakamātautau te tere i te rohenga kia nui ake ai ngā kōwhiringa. Ka whakaheke tēnei i te tūraru, ā, ka whakangāwari i te wāhi ki te tūruhi. E whakarite nei mātou i tētahi rōpū mātanga ki ngā whakamātautau mate kōwhiori 19, hei tuku i ētahi kupu āwhina motuhake ki te upoko o te Manatū Hauora. Ko te aronga matua ko ngā hangarau whakamātautau, kia whai wāhi ai ngā waihangatanga hou o te ao hangarau ki roto i ā tātou mahi whakamātautau. E whakarite ana ngā umanga rohenga i tētahi taputapu matihiko hei whakamātautau i te tūraru o te hunga e haere mai ana, e haere atu ana i Aotearoa. Koinei te Traveller Health Declaration System. E whakahau nei i ngā tūruhi ki te whakairi i ngā pārongo i mua i te taenga mai ki Aotearoa, pēnei i ngā pārongo mō te tuku awhikiri. Ka pā tēnei ki te hunga o Aotearoa e haere atu ana me ngā tūruhi e haere mai ana. I te wā poto nei, ka whakaritea tētahi rautaki ā-ringa kia tutuki ai tēnei, i mua i te taunga o ngā whakaritenga hou. Hei tāpiri atu, e huataki ana te Mana Ārai, rātou ko te Manatū Hauora, ko te Manatū Waka, ko ētahi atu umana kāwanatanga, i tētahi hōtaka mahi i te taha o ngā taunga waka rererangi me ngā pakihi waka rererangi hei ngā wiki e waru, ki te tautoko i te atamai me te haumaru i roto i te whakatuwheratanga o ngā rohenga ā-rangi. Pēnei i ā rātou mahi i whakarite ai i te wā o te Quarantine Free Travel ki Ahitereiria. Ka aro te rōpū ki te āhua i mua i te piki waka rererangi, i te wā o te pikinga, me te taunga mai, me ngā tūāoma ā-motu o ngā tukunga ā-rohenga me ngā tukunga ā-haerenga. Ka whai wāhi ngā pārongo me ngā whiringa e tika ai ā te kāwanatanga whakatau i te whakaūnga o te pūnaha kia haumaru ai, kia pai ai, kia reretahi ai. He nui ngā mōhiotanga me ngā wheako puta noa i ngā umanga kāwanatanga me ngā hōpakihi i te rāngai rererangi. Mā te whakakotahi i ngā pūkenga ka tika ake ai ngā whakatau a te kāwanatanga mō te whakatakoto i te ara whakamua i te whakatuwheratanga. I konei ka titiro ki tētahi ara hou ka whakarerekē i te āhua o te noho mohao, tēnā i te noho mō te 14 rā. Mēnā kua tae koe ki tētahi whenua e ora nei te kōwhiori, engari he pai ngā pāpātanga mō te taha awhikiri, ā, ko koe hoki kua whai awhikiri, ka poto ake te noho mohoao, ā, ka noho mohoao rānei ki tōu anō whare. Tēnā i te haere ki MIQ i te āhua o tēnei wā. E kite nei koutou he nui ngā āheinga i konei, ā, e tika ai te whakatau, I runga i tēnei, ka whakarerekēngia te hōtaka whakamātautau i MIQ, ā, ka whakamātauria hei te rā tuarima. Ka kohi hoki i ngā raraunga mō te āhua o te whai awhikiri. Mā tēnei e tere ake ai te mōhio ki ērā kua whai awhikiri, ā, kua pāngia e te kōwhiori. Ki te whai pārongo e kī ana kei te haere mai ētahi e pērā ana i te wā poto nei, ka pai tā mātou whakapoto i te rō o te noho mohoao hei te hauwhā tuatahi o te tau e tū nei. Nā te mea he iti ake te tūraru o ērā kua whai awhikiri, e whakaaro nei mātou ki te āhua o te noho mohoao ki te whare. Nō reira he nui ngā mahi e angitū ai tēnei. Kua kī mai ā mātou kaitohutohu hauora tūmatanui kaua e whānui te pērā ā tae noa ki te tau e tū nei. Engari e mea ana kia whakamātauria tēnei me ētahi tūruhi kua whai awhikiri hei whakarite i ngā pūnaha. Ka whāia tēnei hei te Oketopa ki te Tīhema i tēnei tau. Ā, ka whai i tētahi rōpū iti e mōhio ai ka haumaru te whakamātautau. Ā, hei ārahi i ō koutou whakaaro mō te rōpū iti nei, e kōrero ana mō ngā tāngata, kaua ko ngā tāngata. Mā tēnei whakamātautau e pai ai tā mātou whakamātau i ngā whakaritenga o te tomo ki Aotearoa i tēnei tauira hou o te noho mohoao, te āhua o te mātai, o te whakaū, hei tauira ko te whakamātau i te poroporo rekereke i Rob Fyfe hei ara pai, engari ka pīrangi pea a Ahorangi Skegg ki te tirotiro i tērā ara. O te whakahaere anō hoki i ngā kēhi kōwhiori mēnā ka ara mai. Ka tuwhera tēnei ki ētahi rōpū e whai ana i ētahi paearu mārō nei. Me whakaatu mai i tā rātou mahere noho mohoao, ka hoki mai ana i roto i te tono mai, ka eke ki tā te Manatū Hauora e pīrangi nei. Tae ana ki te āhua o te tono mai i te hiahia. Ā, e mea ana mātou kia mahi tahi i tēnei whakamātautau ki ngā kaituku mahi, me tuku i ngā kaimahi ki whenua kē. Nō reira ka kapi i tērā te mātāpono tuarima, me te tuaoma tuatoru, he waihanga i ētahi ara hou e tae pai mai ai, e haere pai atu ai ētahi i Aotearoa. Me te āta whakangāwari i ngā aukatinga rohenga hei te wāhanga tuatahi o te tau hou, hei te āhua o te whenua me te whai awhikiri. Ko tā mātou whāinga matua, ko te haerenga noho mohoao kore mā te hunga katoa e haere ana ki whenua kē. E kite nei koutou e tino mārama ana te ara me te pīrangi. Ā, e whakatakoto ana tēnei i te whakarāpopototanga o ngā tūāoma me te raupapa e whāia ana e mātou. Pēnei i tā koutou i rongo ai i tēnei rā, kāore anō kia tae ki tētahi wāhi e tika ai te turaki i ngā aukatinga katoa o te rohenga. Kia koke tātou, ka āta koke, e mōhio ai tātou kei tētahi ara pai e haere ana. Ko te utu o te whawhai? Ka rite pē ki ētahi atu whenua e heke nei ngā kēhi i te pai o te tuku awhikiri, ka piki anō ai nā runga i te whakangāwari i ngā aukatinga me te whakatuwhera i ngā rohenga. Nō reira ko tā mātou mahere ko te āta whakatuwhera i runga i ngā tūāoma me te mātai i mua i ia kokenga. E huri nei te kōwhiori me pērā hoki tātou. Engari ko te mahi e mahia ana i tēnei wā e whakarite nei i a tātou ki te whakamahi i ngā taputapu katoa e kore ai e mate ki te tahuri ki ngā wero nui e rua i tēnei wā, ko te rāhui me te aukati i te rohenga. Kia whakakapi me tētahi whakaaro i tukua mai ai e Ahorangi Skegg i mua tata nei, i tino pā ai ki taku manawa. I kī mai ia, pēnei i te āhua i muri mai i te 91. E kore pē e orite te āhua o te rohenga i muri mai i te kōwhiori. I te me ia, ahakoa ngā huringa i te ao, ka huri hoki tātou kia tau anō ai. Ka noho Māori nei ngā whikiri, te whakamātau i te rohenga, me te mātai i ngā tohu mate i te wā o te haere. Ka waea tātou ki tērā. Ko te whāinga, kia tino wawe te taenga atu o Aotearoa ki tērā wāhi. Ā, kia iti katoa ngā pānga ki te hauora tangata me te ōhanga. I tēnei rā, kua kōrerotia atu ngā tūāoma tuatahi i tēnei haerenga i roto i tēnei mahere. Ko taku tūmanako, hei te tau e tū nei, kua ngāwari haere ētahi o ēnei āhuatanga, kua rongo tātou i te haumaru. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.